Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takulandirani. Nditu takulandirani lero tsiku la Mulungu 11 May. Ndi Sunday amene timatchula kuti Vocation Sunday, pamene tikuwerenga za Yesu m'busa wabwino. Vocation Sunday, kuti Yesu ndiye m'busa wamkulu, ifeyo ndife nkhosa zake, komanso kuti ifenso tisanduka nkhosa komanso abusa. Ndife nkhosa komanso ndife abusa. Takulandirani sono lero pa tiyankhuleni Ambuye. Tiyankhuleni Ambuye. Ndi mawu okoma kwa basi. Ambuye tiyankhuleni, ife tikumva. Ndiye lero tikuwerenga mawu awa. Ntchito za Atumwi, ntchito 13 ndime 14 kenaka ndime 43 mpaka na 52. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Margaret Chapase Nyirenda kuchokera ku St. Peter's Cathedral mu Diocese ya Mzuzu. Salimo ya lero, Salimo 100 ndime 1 komanso ndime 3 mpaka na 5. Salimo yake kuti ndife anthu ake, nkhosa za busa lake. Mawu achiwiri achokera mu buku la Chivumbulutso, mutu 7 ndime 9 kenaka 14 mpaka na 17. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Michael Kauka kuchokera ku Our Lady of Victory Madisi Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera ndi mutu 10 kuyambira ndime 27 mpaka na 30. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eugenio Koki achipani cha Montfort Missionaries kuchokera ku St. Louis Montfort Balaka Parish mu Diocese ya Mangochi. Ife tikusiyani, tipita kwa anthu akunja. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la ntchito za Atumwi. Paulo ndi anzake adayenda mchombo kuchokera ku Pafosi kukafika ku Perga m'dera la Pamfilia. Koma Yohane adawasiya nabwerera ku Yerusalemu. Anthu osonkhana aja atamwazikana, Ayuda ambiri ndiponso anthu a mitundu ina otembenuka nkumatsata za Chiyuda adatsatira Paulo ndi Barnabasi. Awiriwa adalankhula ndi anthu aja nawapempha kuti alimbikire kutsata zimene Mulungu adawachitira mwakukoma mtima kwake. Pa tsiku la Sabata linalo, pafupi anthu onse a mu mzindamo adasonkhana kuti amve mawu a Ambuye. Pamene Ayuda aja adaona anthu ambiriwo, adachita nsanje kwambiri. Adayamba kutsutsa zimene Paulo ankanena ndipo adamuchita chipongwe. Koma Paulo ndi Barnabasi adalankhula molimbika, adati, kudayenera ndithu kuti tiyambe talalika mawu a Mulungu kwa inu. Tsono popeza kuti mwaakana ndipo potero mwaonetsa nokha kuti ndinu osayenera kulandira moyo wosatha,
ife tikusiyani. Tipita kwa anthu akunja. Paja Ambuye adatilamula kuti, ndakuyika kuti uwunikire anthu akunja, kuti mwa iwe ndipulumutse dziko lonse lapansi. Pamene anthu a mitundu ina aja adamva zimenezi, adakondwa, nayamikira mawu a Ambuye. Ndipo onse amene Mulungu adawasankha kuti alandira moyo wosatha adakhulupirira. Mawu a Ambuye adafalikira m'dziko monse muja. Koma Ayuda aja adawutsa mitima ya akazi ena apamwamba opembedza Mulungu, ndiponso ya atsogoleri achimuna a mu mzindamo. Tsono adayambitsa mazunzo osautsa Paulo ndi Barnabasi, nawapirikitsa m'dziko mwawomo. Koma iwo adasasa fumbi la kumapazi kwawo mowatsutsa, napita ku Ikoniyo. Ndipo ophunzira a ku Antiokeya adadzazidwa ndi Mzimu Woyera, ndipo adakhala chimwemwe chachikulu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a m'buku la Chivumbulutso. Pambuyo pake nditayang'ana, ndidaona chinamtindi cha anthu osawerengeka. Anthuwo anali ochokera mitundu yonse ya anthu ndi m'mafuko onse, ndipo anali azilankhulo zonse. Adayimirira patsogolo pa mpando wachifumu uja ndi pamaso pa Mwana Wankhosa uja. Anali atavala mikanjo yoyera, nthambi zakanjedza zili m'manja. Ine ndidati, Mbuyanga, mukudziwa ndinu. Ndipo iye adandiwuza kuti, amenewa ndi amene adapambana masautso aakulu aja. Adachapa mikanjo yawo ndi kuyiyeretsa magazi a Mwana Wankhosa. N'chifukwa chake ali pamaso pa mpando wachifumu wa Mulungu, ndipo amamupembedza m'nyumba mwake usana ndi usiku. Okhala pa mpando wachifumu uja adzakhala ngati hema lawo lowateteza. Iwo sadzamvanso njala kapena ludzu. Sadzawombedwanso ndi dzuwa kapena kusauka ndi kutentha. Pakuti Mwana Wankhosa uja amene ali pakatikati pa mpando wachifumu adzakhala m'busa wawo. Adzawatsogolera ku akasupe amadzi amoyo. Ndipo Mulungu adzawapukuta misozi yonse m'maso. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawa muthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu adati, nkhosa zanga zimamva mawu anga. Ine ndimazidziwa, ndipo zimanditsatira. Ndimazipatsa moyo wosatha, ndipo sizidzatayika konse. Palibe munthu wodzazilanda m'manja mwanga. Atate anga ndi amene adandipatsa nkhosazo,
ndiye amene amapambana onse, ndipo palibe amene angathe kuzilanda m'manja mwawo. Ine ndi Atate ndife amodzi. Ndi mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Yesu mbusa wabwino. Apa tidayenera kuti tiwerenge mawu enieni onse a Yohane mutu 10 kuyambira 1 mpaka kumapeto, mawu okoma kwambiri. Koma lero mawu amene tawerenga ndi abwinonso kwambiri, chukali ngati conclusion wake, mawu amene akutengera zonse za mutu 10 ya Yohane Mpostoli, uthenga wake. Koma tiyeni tisinke za Yesu mbusa wabwino. Chipangano chakale malo ambirimbiri amanena za Yesu mopipiritsa, chifukwa Yesu amapezeka mu Baibulo yonse, mabuku onse amalembo yera timakomana ndi Yesu, tikudziwa zimenezo. Yesu amapezeka kuyambira buku la Genesis mpaka na buku la Chivumbulutso, chifukwa amanena za Mesiya uja. Yesu ali momwemo. Ndiye mawu oti mbusa wabwino, kunena za Mulungu, kunena za cheuta, akunenanso za Yesu. Akunena kuti ine ntchito yanga mumve, ati zotayika ndizazifunafuna, zosokera ndizazibweza, zopweteka ndizazimanga mabala ake, zofoka ndizalimbikitsa. Ukuona ntchito ya ubusa? Nkhosazo, tichoke tsopano kufanizo la Yesu mbusa wabwino ndi nkhosa zake, tibwere tsopano kwa ifeyo. Yesu ndiye mbusa wanga. Yesu ndiye mbusa wa ine. Ndiye mawu amene tawerenga za lero mu uthenga wabwino, akunena nditu za ineyo. Ndiwerengenso ndi mawu okoma kwa basi. Nkhosa zanga zimamva mawu anga. Unene kuti ine ndimamva. Ine. Yesu ndimene akunena kuti ine ndimamva mawu ake. Koma ndizoona akunena kuti ine ndimadzidziwa. Inde Yesu akundidziwa. Yesu akundidziwa. Timvetu pamene ndiye mbusa wa mkulu. Yesu amandidziwa, ndipo amandithandiza kuti nditsatire. Akuti ineyo ndimatsatira Yesu. Ndimamudziwa ndipo ndimamutsatira Yesuyo. Ndipo Yesuyo akundipatsa ine chani? Moyo wosatha. Ndiwerengenso monga mene zilili, koma muyikepo dzina lanu pamenepa. Nkhosa zanga ndikuti inuyo, ifeyo, ineyo. Nkhosa zanga ndimamva mawu anga, ine ndimazidziwa. Yesu akundidziwa, ndipo nkhosa zimanditsata, ineyo ndimatsata Yesu. Ndipo akutaninso, popeza kuti ndimatsata Yesu, ndimamva mawu ake, amandipatsa moyo wosatha. Mawu abwino kwa basi. Pompatu ndipo kunena kuti nkhosazo sizidzatayika konse. Ambuye Yesu, ndinetu munthu wofowoka kwa basi, nkutheka kuti ndingati kutayika, koma inu mukundiyitana kuti bwera, kuti ndisatani ndisatayike konse. Chifukwa chani? Mumandidziwa, mumandikonda, mumandiyitana kuti ndikukutsatire. Yesu, nditandizeni kuti ndisatayike konse. Akunenanso kuti palibe munthu wozazilanda m'manja mwanga. Wow! Pamenepo ndiye ndingoti Ambuye zikomo. Ine ndili m'manja mwa Yesu, m'manja mwa Mulungu mbusa wanga, ndipo palibe amene angate kundichotserapo m'manja mwa Yesu. Palibe. Ine ndili m'manja mwa Yesu.
inu muli m'manja mwa Yesu. Ngati mumamva mawu ake ndikumatsatira Yesu, muli m'manja mwake. Amen. Ndife abale a Yesu, ndife nkhosa za Yesu, tili m'manja mwake, tili pa mtima pake pa Yesu. Yesu amatidziwa, amatikonda. Palibe amene ngalande ineyo m'manja mwa Yesu. Ngati ndamutsatira, palibe amene angandilande m'manja mwake. Akutinso Atate anga, wow, Yesu Atate, Yesu Atate. Akuti Atate anga amene anandipatsa nkhosazo. Tamverani chinsinsi cha Mulungu. Ine ndili m'manja mwa Yesu, chifukwa Atate Mulungu analola kuti ineyo ndikhale m'manja mwake. Ndi kufuna kwake kwa Mulungu Atate. Atate, Mwana, Mzimu Woyera. Akuti nditu Atate anga amene adandipatsa nkhosazo. Atate anga anandipatsa ineyo m'manja mwanu. Ineyo ndapatsidwa kwa Yesu m'manja mwa Atate. Kuchokera kwa Atate ndalowa m'manja mwa Yesu. Timvetu pamene pandimawo komatu Atate anga amene adandipatsa nkhosazo amapambana onse. Amapambana onse. Atatewo amapambana onse. Ngati iyeyo ananditenga ineyo, kulola kuti ineyo ndilowe m'manja mwa Yesu, tidziwe kuti amapambana onse. Ndipo palibe amene angate kuzilanda m'manja mwawo. Palibe amene angati kulanda nkhosa m'manja mwa Atate. Palibe amene angati kundilanda ineyo m'manja mwa Atate. Chifukwa ndi iyeyo, ndachokera kwa iyeyo, ndi iyeyo amene amandipatsa kupereka moyo wanga m'manja mwa Yesu. M'manja mwa Yesu chifukwa chani? Haleluya. Chifukwa chakuti Yesu ndiye m'busa wabwino amene wakonzeka kutaya moyo wake chifukwa cha ine. Lero pamene tikukamba za Vocation Sunday za Yesu m'busa wabwino, akunena kuti ifeyo nkhosa zake tiyenera kusandukanso abusa. Kadi yachiwiri ndi imeneyo. Tiyenera kusanduka abusa. Abusa. Ansembe. Asisteri. Komanso akhristu onse tiyenera kusanduka abusa. Monga Yesu ndiye m'busa wabwino, ndipo ndiye Yesu m'busa wa mkulu, ifenso tiyenera kusanduka abusa. Chifukwa chani tiyenera kusanduka abusa? Chifukwa chakuti tidamva mawu ake. Tidamva mawu ake. Ndipo tidamutsatira. Ndipo tili m'manja mwawo. Tidamva mawu ake. Palibe vocation popanda kumva mawu Mulungu. Tidamva mawu ake. Tidamutsatira. Tili m'manja mwawo. Chifukwa chake tasanduka ifenso abusa. Ine wansembe. Ine ngati ndazipereka kukhala m'busa, ndiyenera kusanduka wansembe chifukwa ndiyenera kupereka moyo wanga wonse, osatinso pang'ono. Ndiyenera kupereka moyo wanga wonse, kukhala ukonzekanso ngakhale kufa, kufera ubusa wanga. Kuchokera ku ubusa ndina kufika ku unsembe. Ndine wa nsembe. Ndikupereka nsembe ya moyo wanga kuti Yesu adziwike konsekonse. Ndakomana ndi anthu ambiri amene ali ansembe, ali asisteri. Ambiri mwa iwo amapereka umboni wonena kuti vocation yanga, kuitanidwa kwanga, kunayambika kunyumba kwanga, kwa makolo anga. Tikamawerenga moyo wa anthu ambiri oyera, onsewo amanena kuti amachokera ku banja la Chikristu, banja la chikhulupiriro cholimba. Ndiye kuti vocation imabwera kuchokera kwa makolo, mbanja. Ngati banja sili kukhala la mapemphero, la Chikristu, lodziwa Mulungu ndi chikhulupiriro chathu cha Chikristu, vocation singafike. Ndiye ndikupempha kuti inuyo anyamata ndi atsikana amene mufuna kukhala ansembe kapena asisteri kapena kudzipereka kwathunthu ku moyo wa Chikristu, mudziwe kuti ngati kubanja kwanu, kwa makolo anu, palibe chikhulupiriro,
muyenere kuti muyambe noka. Tisayo ali kupempera corona. Corona ndi amene maitanise ma vocation. Corona, mkudziwa corona, titenge corona tipempere mbanjamo, pamene mbanja kumapempera, pali mapempero, pali maimba nyimbo za Mulungu, pamene pa ndiye kuti vocation imayambika. Makolo, musiye kuti ngati mbanja manu mulibe amene akuzipereka ku Chikristu, mwina chifuka cha inuyo. Mwina nkuteka chifuka cha inuyo. Simunaikepo mtima pa Chikristu chanu. Koma mutenge ana anu mupite nawo ku chalichi ali ang'ono-ng'ono, mwatenge musasiye kunyumba. Vocation imayambika pamenepo. Musasiye ana kunyumba. Musasiye ana kunyumba. Mwatenge ali ang'ono-ng'ono, mupite nawo ku chalichi, mugwade, apunzire kugwada, apunzire kupempera, adziwe mapempero, adziwe Yesu, adziwe Mai Maria, adziwe anthu oyera, adziwe Mulungu, adziwe malembo oyera. Muwerenge kunyumba kumwe kuja kwanu, muwerenge malembo oyera, adziwe kuti Mulungu anatilankhulira. Malembo oyera ndi amenewa. Mulungu amatipatsa mapunziro ake. Mbusa wabwino amachokera kwa inuyo makolo. Ana athu angati kukhala oyitanidwa, kukhala nsembe, kukhala sisteri, kapena uzipereka mwanjira ina iliyonse mu mpingo, pokapo pali mapemphero nyumba. Apa nditu nditsindikize abale okondeka. Chonde makolo, ganizirani bwino. Ngati mufuna kuti ana anu muyambire kuwapempherera, inuyo mwapempherere ndipo mwapatse mphamvu ndi chikhulupiriro chanu kuti nawonso ayamwe. Usati kuyamwa vereloka, kuyamwa chikhulupiriro chanu. Ayambe kuyamwa chikhulupiriro cha mbanja mwanu. Mawu pang'ono chabe kwa ife ansembe, amene tili kale ansembe, kapena asemino. Abale okondeka, kuti tikhale ansembe tiyenera kudzipereka kuyambira pano, pamene tili asemino, kapena tili ansembe atsopano, tiyenera kudzipereka kwa thunthu, kukhala ansembe odzipereka. Kukhala nsembe si chinthu cha masewera. Anthu kunjako akutilikira ifeyo. Tiwachingamire. Tikhale abusa eni wachingamira. Tikhale okonzeka kulandira anthu ndi kumamvetsera anthu tsiku ndi tsiku. Tisathawe nkhosa zathu. Abale okondeka, chonde ife amene tadzipereka kale kukhala nsembe, kukhala minister of God, tidziwe kuti anthu kunjako akufuna moyo. Ndipo ndi Yesu amene kupereka moyo wake wochuluka. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.